Halo semuanya, selamat datang kembali di Reksa Channel bagian Toys Review. Kali ini kita masih akan tetap mereview Satria Heroes Action Force. Yang akan kita review kali ini ada dua, langsung dua aja biar cepat. Yaitu ada dari Magnetic Mode sama Storm Mode. Buat boxnya sama kayak kemarin, ada 4 tahun ke atas, Bandai Action Force, ada ya bisa dilihat lengkapi koleksi, ada Satria Heroes Bima X. Nah, ada 8 varian, bisa dilihat sendiri. Terus ada Awas Keselak, Bandai, PT Bandai Namco Indonesia. Terus di atas ada Bandai Satria Heroes Action Force dan dan ada SNI. Masih sama kayak kemarin figurnya. Tangan kanannya kecetak, tangan kirinya juga, sama bodinya. Kita yang ini dulu, yang Storm Mode. Helmnya cetakannya bagus. Terus ya kayaknya tuh bisa kelihatan ini masih ada bekas perintannya. Tangannya satu lagi, dan kakinya polos banget. Kalau dibandingin sama yang kemarin Action Force sebelumnya, buat helmnya sendiri bisa dilihat, lihat beda banget tuh. Ada beda gradasi warnanya di visornya. Kalau yang ini ada kayak dark blue-nya gitu. Kalau ini satu warna. Kerenan yang ini sih buat helmnya. Terus tangannya ya beda banget. Kalau yang ini printan, ini moldingan, cetakan. Changernya nggak ada nih. Terus pundaknya harusnya ini tuh kayak ada garis-garis, dan ini ada sih garis-garis tapi jadi aneh. Tangan kanannya beda. Kalau ini tuh bisa dilihat atasnya ya nggak jauh beda kalau atasnya. Dan untuk stiker di badannya, yang ini kecil banget printannya, berasa langsing. Kalau yang ini agak pas sih proporsinya. Nah, terus harusnya ini tuh logo Bimanya agak ke bawahan dikit, sama ininya juga nih batik. Ini ketinggian banget. Dan bawahnya bisa dilihat sendiri. Oh iya, terus lanjut yang Magnetic Mode. Nih, helmnya kecetak bagus. Terus Garuda, warna emas di Garudanya bagus. Stiker badannya nggak jauh beda. Tangan kayak ini. Nah, ini ada kayak bulatan gitu. Langsung aja bandingin nih. Nah, itu kan ini ada yang bulatan. Ini tuh ngambil dari mana ya? Oh nih, yang ngambil dari yang ini nih, bulatan belakang ini nih, base nya. Jadinya aneh, tapi nggak ada changer juga. Tangannya beda lagi, atasnya doang sama.
dan stiker badannya masih sama, harusnya agak bawahan logo Bimanya, bawahnya juga masih kopong. Dan sebenarnya ini buat masalah kaki bisa kalian kostum sendiri ya, soalnya ini tuh bisa di bongkar pasang buat bagian kakinya kalau kalian pengen ada warnanya. Not bad kan. Dan tangan kanannya juga ini sebenarnya bisa dibuka, bisa diganti sama yang ini, cuman harus ngebongkar bodinya dulu. Kalau kalian mau iseng silahkan bongkar sendiri. Dan untuk yang storm mode juga bisa diganti. Lebih baik banget, jauh lebih baik. Nah kalau yang ini nih ada walaupun ada tangan gini, cuman kalau kakinya polos, serius jadinya aneh, seksi banget jadinya, kayak nggak pakai celana. Untuk artikulasi kayaknya udah pada tahu gimana artikulasi dari action pose, tangan muter, kaki sekian, terus sama shit. Dan ya kayaknya cukup sekian buat review kali ini. Untuk next review kayaknya masih dari Lean Action Pose, kemungkinan Torga yang akan kita review. Silahkan like, comment, dan subscribe. Jangan lupa share ke teman-teman kalian juga. Bye bye.